Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom nkauj muam, tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv. Hnub no kuv yuav los qhia txog kev xaiv txij nkawm ntawm tus tib neeg uas yug nyob rau hauv tsov lub xyoo, thiab yuav qhia txog hais tias koj yug nyob rau hauv tsov lub xyoo es koj yuav mus yug tus me tub me nyuam nyob rau lub xyoo twg txoj koob txoj hmoov thiaj li yuav haum rau koj. Yog koj yug nyob rau hauv tsov lub xyoo mas txwv tsis pub koj mus yuav tus neeg uas yug nyob rau hauv liab lub xyoo, vim hais tias cov neeg uas yug nyob rau hauv lub xyoo no txoj koob txoj hmoov tsis haum rau koj. Yog hais tias neb sib tau mas nyob rau hauv neb lub neej muaj ntsis muaj teeb meem, txawm hais tias neb yuav ua lub neej muaj nyiaj nplua nuj npaum twg los ua lub neej yeej tsis tshua muaj kev kaj siab. Yog li ntawd qhov zoo tshaj mas koj tsis txhob mus yuav cov neeg uas yug nyob rau hauv liab lub xyoo no. Koj tus txij nkawm uas txoj koob txoj hmoo haum rau koj, yog hais tias neb sib tau ua dab tsi los yuav nce tes sai, hais lus sib haum, ua lub neej muaj nyiaj muaj txiaj, ua lub neej muaj kev sib hlub sib pab, ua lub neej muaj kev sib cia siab, thiab ua lub neej tsis muaj hnub sib dhuav. Tus thib ib yog tus neeg uas yug nyob rau hauv nees lub xyoo, tus thib ob yog tus neeg uas yug nyob rau hauv npua lub xyoo, thiab tus thib peb yog tus neeg uas yug nyob rau hauv dev lub xyoo. Yog hais tias nej leej twg yug nyob rau hauv tsov lub xyoo es mus xaiv txij xaiv nkawm rau cov xyoo uas kuv tau hais los no, mas nyob rau hauv neb lub neej yuav tsis muaj hnub poob tsag. Txawm hais tias neb ua lub neej tsis muaj muaj nyiaj nplua nuj npaum twg los yeej ua lub neej nyob ntu nruab nrab, thiab txawm hais tias neb yuav ua lub neej muaj kev sib cav sib ceg ntau zaus los neb yeej sib nrauj sib tso tsis tau ib zaug li. Kev xaiv txij nkawm nws yog ib qho uas tseem ceeb heev. Muaj coob leej ntau tus uas tsis mloog niam mloog txiv hais. Niam thiab txiv hais tias tus no yug nyob rau hauv lub xyoo uas txoj koob txoj hmoo tsis haum rau koj los yus yeej tsis mloog, yus yuav yus lub siab nkaus nkaus xwb. Yus nyiam tus twg yus hlub tus twg ces yeej yuav yuav tus ntawd kom tau nkaus nkaus xwb. Yog li ntawd txog thaum kawg sib sau los ua lub neej tsis kawg ntsis, sib nrauj sib tso, tseg tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Mas peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib tiam neej tsuas muaj ib zaug xwb. Yog koj tau tus txij tus nkawm zoo, ces koj ua lub neej tsis nco ntev xwb twb ua lub neej mus laus nkoos lawm. Tab sis yog leej twg tau tus txij tus nkawm tsis zoo, ua lub neej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau tsav ntau yam, nyob hauv lub vaj lub tsev ib hnub xwb los npaum nkaus li ib hlis, ib hlis los npaum nkaus li ib xyoos, mas thaum twg tawm plaws hauv lub vaj lub tsev mus lawm zoo ib yam tshav ntuj nrig, thaum twg rov qab los txog hauv yus lub vaj lub tsev zoo ib yam tsaus ntuj nti. Ob leeg lam nyob ua ke xwb, ib leeg muaj ib nplooj siab uas zais ntshis, niam los tsis qhia txiv, txiv los tsis qhia niam. Koj xav kom kuv tuag tsuag tsuag, kuv los xav kom koj tuag tsuag tsuag es thiaj li yuav tau tu tshiab. Yog li ntawd ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, yog hais tias koj yog ib tug tab tom npaj siab yuav xaiv txij xaiv nkawm, maj mam ua tib zoo saib es mam yuav thiaj li yuav tau tus txij tus nkawm kom txoj koob txoj hmoo haum rau yus es ua lub neej thiaj li tsis ntev ntev thiab ua lub neej thiaj tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Kev xam lub sij hawm zoo, lub xyoo zoo uas yuav yug me tub me nyuam. Yog hais tias koj yug nyob rau hauv tsov lub xyoo no, ces koj yuav tsum mus yug cov me tub me nyuam nyob rau hauv npua lub xyoo, nees lub xyoo, thiab dev lub xyoo, mas txoj koob txoj hmoov thiaj li yuav haum rau koj. Thaum nws loj hlob tuaj thiaj li yuav yog ib tug me nyuam mloog lus, neb hais lus thiaj li yuav sib haum. Yog li ntawd peb thiaj pom tau hais tias yus ib pab me nyuam no mas yeej muaj ib ob tug uas coj haum yus tshaj thiab yeej muaj ib ob tug uas hlub yus tshaj. Yog hais tias nej leej twg yug nyob rau hauv tsov lub xyoo es xam lub sij hawm raws li kuv tau hais los no, mas koj yuav yug tau cov me tub me nyuam uas txoj koob txoj hmoo sib haum. Tsis hais nej yuav ua dab tsi los yeej muaj kev sib hlub sib pab, nyob hauv nej lub neej yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg. Leej twg pom los leej twg yeej ntshaw, leej twg pom los yeej xav tau ib tsev neeg zoo ib yam koj tsev neeg. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas muaj nuj nqis nkag los koom kuv nyob rau zaum no. Vam thiab cia siab tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.